Saludi e bene agataus cun Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta, oi in diri bintidus de austu dusumiladexiotu, Aberreus cun s'acuntéssia trista chi at curpiu sa citadi de Carbònia. Don Amilcare, oi in dì s'ùrtimu adiosu. Un'òmini sàbiu, stimau dae totu sa popolatzioni, fidelis o non fidelis. Don Amilcare est nàsciu in Carbònia su bintiseti de su mesi de Idas de su millinoixentuecorantotu. Iat ai lòmpiu is setant'annus asuta de Paschixedda, fatu preri in su millinoixentuotantunu, de iscola salesiana, at arroliau dae su millinoixentunorantatres peri is crèsias de su Sulcis e infini est bessiu predi de Carbònia in su dusumilaetrexi, sa crèsia de Santu Pontzianu aundi is biventis ant imparau a dd'istimai finas po s'impignu foras de sa religioni e po s'agiudu chi at donau a is personis apretadas e a is chi de prus ndi teniant bisòngiu. Sa scutullada chi sa popolatzioni at achirriu ariseu a mengianu at lassau totus chene fueddus, familiaris, amigus e autoridadis ant aproliau deretus a che sa domu de su mortu po aparai su dolori de custa grandu ausèntzia. Finas Su pìscamu de Igrèsias, Monsignori Zedda, intendit unu grandu patimentu e circat de s'acunortai pensendi a su beni chi Don Amilcare e is amigus ant fatu po sa citadi, fainas chi abarrant in sa memòria de is carboniesus e chi sa polìtica comunali arremonat po is acuntèssidas de atzioni e cunfrontu chi ant cumpartziu, aici etotu po su mundu de su sport. Su preri istimau s'agatat giai a che sa crèsia de Santu Pontzianu po su billòngiu. Custu merì a is cincu oras s'ant a nai missa a corpore presenti po su spirimentu. Is familiaris ant bòfiu chi sa manifestatzioni Notti Insieme de custu noti si faressit etotu poita Don Amilcare puru iat ai bòfiu de aici. Pampas a de noti in Carbònia Torrant is pampas a sciusciai veturas postigiadas a de noti in Carbònia. A is tresi oras de noti is pampas ant sderrutu sa parti de palas de una Peugeot duxenteses de una fèmina chi bivit in arruga Dante, oru a sa citadi. Me in su logu Funt aproliaus deretus is carabinieris e is pompieris de is cumpangias de Carbònia. Est a studiai sa caxoni de s'acuntèssia. S'idea prus dereta iat essi cussa chi ghetat sa nexi a is malidentus, ma si pensat finas a unu corto circuito. Traballu a iscusi o a fura, is finantzieris de sa caserma de Igrèsias ant cumpriu una averiguada a che unu ristoranti de sa matessi citadi, agatendi una percentuali de traballu a iscusi po su prus de su binti po centu de totus is dipendentis e in su particulari ant aciapau una traballadora a iscusi in s'interis chi fiat inchisendi is fainas cosa sua. Is guàrdias Dd'ant agatada traballendi chene documentatzioni o cartas peruna, ne po su chi pertocat su profilu contributivu e nimancu po s'assicuratzioni. Su meri de sa sienda est amonestau po ponni in arrègula sa traballadora po su tempus chi at acordau su servìtziu e at arriciu una machìtzia chi podit lompi finas a noimila eurus. Su traballu a iscusi o a fura, acrarant is guàrdias, Cajonat dannus a su sistema contributivu e a su mercau de is chi rispetant is arrègulas e furriant prus arriscosu su traballu de is dipendentis. Po mori de custu, su Cumandu Provinciali de sa Guàrdia de Finantza de Casteddu at afortiau is controllus e dae s'inghitzu de s'annu ant postu machìtzias po centuundixi acuntèssias de sfrosu. Tempu malu, nuas, friscura e àcua stracia, su tempus malu non tenit idea de si ndi stesiai de su celu de Sardigna, furriendi cust'acabu de austu in d'un'atòngiu bellu che cumpriu. Afainau meda su centralinu de su centucuindixi, is acuntèssias peus si funt presentadas a in giru de Teulada e innoi in su Sulcis in manera generali e prus che totu in Igrèsias aundi s'àcua at prenu is istradas e is aposentus interraus. S'àndala sighit de aici. Ddu aparat su bulletinu de oi de sa Protetzioni Civili. chi at bessiu un'avisu a s'allerta meteorològica nou de colori grogu po s'arriscu idrogeològicu e idràulicu finas a is oras bintunu de oi, mèrcuris bintidus de austu, prus che totu po s'argiola de s'Igresienti, dapoi su Campidanu, Montevecchio, Piliscàpiu e Tirso. Pesadura de is procus, sighint is abètias a ingiru de sa lei bintotu de su dus de austu chi cuncordat totu una filera de trèminis po sa mantenidura de una corra de procus a intru de un'economia familiari. Sa lei, votada dae giai totu su Cunsillu paris, arricit is incurpas dae is iscannus de s'opositzioni chi est giai paris a denunciai su perìculu acapassu, su de torrai a nudda una traditzioni de importu socio-culturali, ma finas un'ocasioni de rèditu po famìlias meda. Ma Pier Luigi Carta, assessori de s'Agricoltura de sa Regioni Sardigna, parat fronti e narat chi s'opositzioni at avolotau is contus treulendi s'arrexonu e chi is diretivas po s'atuatzioni de su provedimentu Ddoi ant essi acraradas totu is maneras, ispricat ca sa lei dd'ant istèrria a pustis de ai sturiau fungudamenti s'argomentu e intendendi is boxis de totu is traballadoris de cussu tretu cummerciali. Pier Franco Devias, secretàriu natzionali de su Partidu Indipendentista Lìberu, a s'imbressi puntat contras de s'artìculu cuatru a manera particulari, Sa lei tenit finas ideas bona, narat, ma custu tretu aparat prus che sa voluntadi de ndi bogai sa maladia de is procus, sa voluntadi de sa Giunta regionali de ndi tirai de fundu e arrexini s'allevamentu autònomu de is pegus contras de s'imbarcu de sa petza. Est sa tenta cuada de sa Giunta che una bomba de petza avelenada po su sderrocamentu de s'economia autònoma familiari, aprontendi po sciusciai Cussa parti de mercau scàpiu chi ancora sa grandu distributzioni organizada no at afarrancau. E in serradura narat funt misuras inimigas de su pòpulu sardu, fatas dae una polìtiga inimiga a su pòpulu sardu. Sa cuntierra a pitzus de sa sanidadi in su Sulcis Igresienti, aficu cumpartziu de is duas giòvunus polìticus igresientis, su sìndigu Mauro Usai e su cunsilleri de minoria Federico Garau, in fortza a is Cincu Isteddus, chi ant averiguau ariseu a mengianu a che su Pronto Soccorso de su CTO e a pustis a che su Laboratòriu Anàlisi de su Santa Bàrbara, Si is promissas fatas dae su governadori de sa Sardigna Pigliaru fessint infini arrispetadas, is struturas fiant abertas e is tècnicus e dotoris fiant traballendi. Ma su sìndigu igresienti no est satisfau in su totus, issu e totu is biventis funt abetendi s'aconciamentu de s'orgànicu de is mèigus e de su personali sanitàriu cunforma a su bisòngiu, a manera de podi segurai unu servìtziu cumpriu e rispetosu po is patzientis. Is Cincu Isteddus decrarant s'agioru in su totus po custa batalla, ca est a precisu su traballu cuncertau de totu sa comunidadi. Si torraus gràtzias po scioberai s'informatzioni in sardu de Noas, su Gazetinu agabat aici e nosus si torraus a intendi luegus, sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.